Tá an áthas ar an bheith an seo aniu ag láinseáil Gaelscoil4all.ie is fachtas é bhfuil sé mar aim aige ruchtain ar scoil na lán Gaeilge a cinntiú do aon páiste sa tír ar mín le teachtar oideachas lán Gaeilge. Tá an suíomh nua Gaelscoil4all.ie ar bun agan inis agus tá muid ar bís an deise thuirt a thuismithirí ar fud na hÉireann tacúlann Gaelscoil na nua a bhunú dá báistí. Hannes anam dumsa, tá mé a rang a do agus ag Gaelscoil4all.